Kui and Pitang Narciso children, Five Sisters Manansala family, Emerald Lydia Paras, Walter Stiger, Annabel Stiger, Rowana Marie Paras, Ronald and Jamie Pino and family, Annalisa Dungca, Nolan Kevin Sakuma, Labausa family, and Gracia Saito and family, Thailand family, Canalita family, Manolo and Perdita Lopez and family, Joan Marty Lopez and family, Maria Nazareth Lopez, Koichi Isagawa, ay, Tamagawa, Melaine Lacson, Parker and family, Jocelyn Sanchez, Manusig family, Basilio Tan and Pino family, Sigua Cayago family, Tanueco Enriquez family, Nano Endo family, Vicky Aguilar and family, El Torres and family, Ron Raymundo family, Remy Agliam, Elena Bacal and family, Arsenia Bacal and family, Rosana Santiago, Aloli Lacson, Rowena Lacson and family, Rogelio Lacson Jr., Ariel Policarpio and family, Vicente and Priscilla Marquez, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Frank and Ned Albiento, Relly and Glorita Nueco, Seferino David, Fatima Pascual, Mary Pamintuan, Romy and Enelita Layug. Para king aldo kebaitan nang Eileen Katakutan, Risa Aquino, Annalisa Dongca, Alex Sidane Messina, Rimfe Gingas, Tony Martin, Rosana Santiago, Victor Salazar, Glenda Alquero. Para king kapagnasan nang Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Labi Canlas and family, Sarah Leon Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alben Ombrog, Maria Carla Crisel Badiola, Michael Ian Badiola, Badiola family, Joan Santos, Eliza Peña, Mr. and Miss Reggie Dina Calara, Regina Calara, Princess Tapnio and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, Marge GR Enterprises, Marcelina Reyes, Marieta Pasion, Trina Cyril Manusig, Ronald and Jamie Pino, Corin Isabel and Ron Inigo Pino, Sunday and Let Basilio, Raymond Arcilla, Charity Podog and family, Cora Licup, William Aguilar, John Joshua Tan, Vina Tolentino, Leilani Tan, John B. Tan, Mariel Ronquillo, Koki Saito, Wins May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Jody Conpunsalan, Rudy and Aida Aquino, Seng and Gadi family. Para king malagwang kapaldanan nang Macbeth Torno, Edith Mercado, Meren Elmida, Tessie Canidate, Eden Baloloy, Richard de Malanta, Gabriel Lopez, Ian Alan Constantino, Perlita Lopez, Leia Bot, Silverio Arcilla, Susana Tayag, Maria Ronquillo, Augusto Dizon Jr., Petronila Narayama, Curly Palyasige. Safe travel da pung Evangeline Manalili, Bong Manalili. Pangadi tala pu ding kaladwa dari Chanel Mande, Elisa Mande, Magdalena Enriquez, Rudy Soriano Sr., Rudy Soriano Jr., Evaristo Marcos, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Carlito Garcia, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Dominador Muldong, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelario Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Ernesto Muldong, Constancio Escolastica, Fernando Muldong, Jesus Rogelio Ernesto, Pedro, Beatriz Muldong, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agida, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Rolando Garcia, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Arsenio Bacal, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Melanio Garcia, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Patrocinio Garcia, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Alan Alquero, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Benavista, Luis M. Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Alejandro and Lucia Pimpin, Siriaco Batan, Beatriz Capili, Juanito Batan, Serampio Lasatin, Ana Bolena Lasatin, Guillermo Lasatin, Mariano, Maria, Leonila, Teresita Pantino, Anastasia Sakuma, Rogelio Lacson Sr., Macrima Lacson, Crisalino Pelayo, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Angel Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Bioli Cruz, Juan Nepomuceno, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Luella Castro, Paul Dungca, Siegfried Pascual, Jacinto, Virginia, Serapio, Rosalina, Eusebia, Carmelino, and Saturnino Alianigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Sonia Cañalita, Israel Kayanan, Ernesto Cañalita, Nancy Baumgasa, Narcel Nicdao, Sarina Sarmiento, Adelina Labausa, Roberto Labausa, Epipania Cañalita, Marilyn Buenaventura, Sopronio Simbahan, Evelyn Simbahan, Paquito Espiritu Pangilinan, Cielito Lindo, Belen Pangilinan, Susan Flores, Fernando Flores, Elisa Pangilinan, Armando Cadag, Angelina Cadag, Leonora Malyari, Jasmine Razon, Justin Simbahan, Azucena Evangelista, Edgardo Chamzon, Fernando Morcoso, Roberto Poblacion, Marieta Poblacion, Leticia Buan, Esther Flores, Brigido Flores, Angelo Sabile, Merly Gomez, Wilfredo Pamilagas Jr., Erlinda Pamilagas, Belen and Gelacio Pangilinan, Dante Sanchez, Daco and Fidel Pangilinan, Rosario Garcia, Amado Garcia Sr., Peregrino Puno, Amado Cuenco, Leonie Datu, Roman, Oding, Rolando Cuenco, Vicente, Maria, Pablo Tan, Irineo, Juanita Basilio, Diosdado, Clara, Edmund, Rebecca, Abel Tanhueco, Joselito Felix, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Virginia Feliciano, Wilfredo Jesus, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, Reverend Father Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pasibayu pu, ing Ginu inaus na katamu, at mekibat tamu kaya, inya pin atyu ta keti. Makiramdam tamu karing keyang banal a amanu, at antimurin tanggapan taya ing keyang kakamal-kamalan a katawan at daya. Ban kanita pu lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan. Ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginu, ika ing dinalan dakal a kasakitan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mete para kekami ngan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing sinubling mebie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Dios, papuri. sa mga tao, kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakila king kapurian, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtung na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na nakaupo sa kanan ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sapagkat ikaw ang mga banal na kataas-taasan. Ikaw, Jesucristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, e me pagnasan mate ing palpikasala, nune gulutan na ing kasalanan at magbalik ya king matulid, ban keta mie ya. Balu mung maina kami at matbud. Manatili mu ke sanang patawaran, ibie kekami ing pamisip nang Jesus, ban kayabe na makatangu keng wa keka kambe ning masapsap dang lugud ding mipatawaran. Gawan mu kami na naman mapamakalulu karing aliwa antimo ika. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabal kanaku, ngana, Sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning pamirapat-dapat ku e matulid. Ing kekayung paralan ya ing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaybat mate ya. Mate ya uli na ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak at daptan na ing matulid at mayap. Liligtas na ing bie na, akilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate, manatili yang mabibie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya pu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la sa kaku kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Kalingwan mu sa ing gewa kung kasalanan, at kaynan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela, tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung ating nanumang ulaga kekayu ing kekatamung bie a makayagum kang Kristo, nung tune ping mapanagyag ing lugud, o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man panirug o panalala, aduan ku kekayu ing pamatulan yu kung lubus king kapamilatan ning pamikakametung yu pamalak. Pamikakametung yu king lugud, kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panamdam. E kayu sana mipapatlalu, ala sana mipapagmayabang, nune maging mapagkumbaba ya sa ing metung at metung. Kapilan man, e yu sa isipan ing mas mayap kayu kesa karing aliwa. Mipapanatindi kayu sana, at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panandam kang Kristo Jesus. Bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, mekawangis ya karing tau, at kinua na ing aske na ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaygit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ring karing banua, ring keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaliligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ding kanakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote ampong makatua ning balen, Nanu naman pamalak yu kanini? Ating metung a tau a ating aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, Anak ku, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin. Nganang mekibat ning anak, E ku pu bisa. Nganang mekibat, dapot kaybat minaliwa ya isip at minta ya king tamnanan ubas. Kaybat na nita, minta ya ing tata king kadua, makanyan mu naman ing inutus na kaya. Opu, munta ku, nganang mekibat, dapot e ya minta. Ninu karing adua ing tinupad king kaburian ning tata? Itang pangane, ngarang mekibat kaya. Sasabian ku ngeni kekayu, Nganang Jesus karela, Muna la pang lungub king kayarian na ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampong ding marawak a babai. Uling dinatang i Juan kekayu at tiru ne kekayu ing dalan ning kabanalan, at e kayu meniwala kaya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at ding marawak a babai. Agyang inyang ikit yu na iti, e kayu pa murin migbayung lub at meniwala kaya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Atatandanan ku pu inyang migmisa ku keni, ing umpisa ku yapin. Makananu meng abalu ing tau, masanting ya relasyun king Dios. Makananu mung abalu matibe ya kasalpantayanan king Apung Ginu. Ing pakibat, lawan yu pu ing relasyun na karing kaparang tau. Ustung matsura ya ugali at dakal ya pu kapate, buri nang sabian matsura ya relasyun king Apung Ginu. Uling e pu malyaring mikawani ing relasyun tamu king Dios at karing kaparang tau. Nung kaluguran mu ing Dios, luguran mu la naman ding kapara mung tau. Nya pin ding ebanghelyo pu, balikan ta la. Pane ku pung mag-review, ne? Inya pin kakaba ing homilya ku. Mag-review tamu. Atatandanan ye pa pu, detang, itang fraternal correction, three Sundays ago, nung migkamali ya keka ing kapatad mu, lapitan me at sabianan me nung nanung kamalian na, yapin pu ing fraternal correction. Buri na ning Dios mikakalugud tamu. Nung e tamu pu mikakalugud, siguradung alang kapayapan. O ini pu ing malyalyari ngening kasalukuyan, dakal a tau e mikakalugud. Buri na ning Dios, uling mikakapatad tamu, mikakalugud tamu. I-correct me ing taung migkamali. O nung itamu pung Pilipinu, ing problema e tamu confrontational, e mi asabianan. Balikan na ka pa e. Ne pu? Nya magkasakit tamu, potang pintalan me, o sabianan me one on one. Kaybat nung e mekiramdam ngana, mituki kang metung o adua katau, nung e pa mekiramdam, sumbung mu ne king iglesia. At nung e pa mekiramdam, ituring mu ne mung metung a publikanu, a public sinner. Kaybat pu itang tutuking ebanghelyo, nganang San Pedro, makatapilan ke ulit patawaran ing kapatad kung mikasala. Lawen yu pu, puru human relationship. Makatapilan ke ulit patawaran ing kapatad kung mikasala kanaku seven times, nganang Saint Peter. Ing pekibat nang Jesus, "No, not seven times, but 70 times seven." Buri nang sabian, e ka mamilang. Buri nang sabian, pane kang mamatawad. Number seven is a perfect number. Kareng Hudyu pu, ing tuturu da reng talaturu, three times ka mung mamatawad. Kaybat na nita, e mu ne patawaran. O pepakit nang Saint Peter, maganaka ya, three times two equals six plus one equals seven. Because number seven is a perfect number. Ganap yang numero ing seven, inya pin ating 7 days in a week. Atin tamu pung seven sacraments, itamung Katoliko. Atin tamung seven last words of Jesus. Atin tamung herbs, herbal leaves, minum kang pitu-pitu. Potang miminum kang panulu, keraklan 7 days. Nya ing number seven, it is a perfect number, a complete number. Oneng i Jesus, e pa ganap karin, buri na 70 times seven times, buri nang sabian, e ka mamilang, potang mamatawad ka, uling makiwangis ka king Dios. Amen. Ing Dios e mamilang. Ustu pung memilang ing Dios, alang miligtas kekatamu. Kaybat inyang milabas a Domingo, nanu ya pung ebanghelyo, ating metung a taung ating pitatamnan ubas, pupupul na la, nung e da pupupulan ding ubas, ngening September, kalupa na pu ngeni, datang na ing winter, masira la ring grapes, nya pin mamalagwa la, kailangan mapupul la dening ubas. Kinangwa ing magobra itang abak a maranun, 6, at mekipagkasundu yang 1 denarius. Metung, mengari ya pung minimum wage. Kaybat na nita minta la king pitatamnan ubas para mupul. Kaybat migbalik ya king palengke, kinangwa ing magobra at 9 a.m., 12 noon, 3 p.m., ampo pa pung 5 p.m. Kaybat miras ing alas 6, inaus ne ing katiwala, ausan mu no ring magobra, magumpisa ka karetang tauli. Dininan nong manunggal denaryo, obat pipante-pante na la. Manunggal denaryo, are you envious because I am generous? Ngana ning makibandi. Ing makibandi yapin pu ing Apung Ginu. Detang minunang megobra, ila pin ding inaus na ning Dios, deng Judio. Detang tauling megobra, ila pin ding pagano, the tax collectors, the prostitutes, the sinners. Pero pipante-pante na la king keyang grasya. Ing Dios, kaluguran na katamu ngan. Amen. Makanyan ya pu ing Apung Ginu. Kaybat detang minunang megobra, uling ikit da la tinanggap lang manunggal denaryo, isipan da, tanggap lang mas karetang tauling megobra, uling 11 hours la pung magobra. Deni 1 hour, obat pipante-pante na la. Ing Dios malugud ya. Ing Dios mapamakalulu ya. Obat pipante-pante na la uling malulunus ya karing tauling megobra, mekad deni talagang kailangan da ing keyang saup. Mekad detang tauling megobra, reng tauling megobra pu ila pin ding prostitutes, ding tax collectors, deng sinners, pero pepatawaran na la ning Apung Ginu. Ila pin ding mangailangan. Alimbawa pu ning misan kekayu ngaku pin, atin kayung kasambahay. How do you treat your kasambahay? Babie itang sweldu ra, pero istung mengailangan la, balu tamu pu mag-advance lang mag-advance kasi atin lang pamilya. Neng misan kulang pa ing sweldu ra, dirinan yu rugung bonus. O ing papakan tamu kareng kasambahay, iya pin itang mesirang pamangan. O ini pu ne, ing Apung Ginu babie na kekatamu nung makananu talang i-treat ding pakakalulu, ding makasalanan. Sosopan tala, malulunus tamu karing taung pakakalulu, kalupa na king ebanghelyo nung makananu yang melunus karetang tauling megobra. O ita pu ne, nya tuturuan na katamu, makiwangis tamu king Dios. At king ebanghelyo ngeni, o ini pu pasibayu talimhaga ne na naman. Amen. E ko pa pu matudtud. Madalumdum e. Pota piyak-piyak na ko kanyan. E da ko makaingakakit e. Nung makapiyak kayu, makamulagat kayu. So, ini pu, metung yang talimhaga, ngana, ating metung a tata, atin yang aduang anak a lalaki. Pasibayu pu, tuburan no king tamnanan ubas. Ne, tuburan na la. Ining minuna, ngana, "Anak ku, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin." "E ku pu bisa," ngana. No. Pero ining "E ku pu bisa," minuli yang yes. Minta ya pa murin, bista man ing mumunang sinabi na, "Ali, no." ing keyang no, meging yes ya. Ini pung kadua, yes, munta ku, pero e ya pu minta. So, lawan yu pu rening aduang mekibat. Ing mumuna, no, pero meging yes ya, minta ya pa murin. Ining kadua, yes, pero e ya pu minta. Ninu ing mas tinud karening adua? Ne pu? Pero deni pung sinabing no, ila pin ding prostitutes pasibayu. Ila pin ding tauling meyaus, the prostitute, the tax collectors, the sinners, ne pu? No, they disobeyed God, but later on, they obeyed God. Change of heart, minaliwa la, mekonberti la. Etang purmeru makasalanan la, pero nyang dimdam de i Juan Bautista, migbayu la, ing karelang no, meging yes ya. Ninu pu rening sinabing yes? Ila pin ding Jewish people, the chosen people of God. Pero e re tikyan ning Dios, e la meniwala kang San Juan Bautista, e la meniwala kang Jesus. Yes, ing yes da meging no ya. Nanu ngening aral? What you say is different from what they do. E mitutugma ing karelang pamagsalita king karelang dapat. O ini pu ing aral na ngeni, ne? Dakal a taung ing karelang sasabian, e ya makayakma king karelang gagawan. There is a dichotomy between words and deeds. E mitutugma ing karelang sasabian king karelang gagawan. Walk your talk. Tangu nang basti ban agad mikawani, makanyan la pu. Wa nong wa, pero e ra papakit king dapat. O ini pu, dakal pung makanyan kekatamu. Atatandanan ke ini nga dakal pung kuwentu, siguru a-experience yu na, potang manandam lang pera. Potang manandam lang pera kekayu, makaliwas ku, makaliwas ku, ngana, magparalum pu ya. O ika naman, melunus ka. Agad kong bayaran, agad kong bayaran, makiliwas ku mu. O binye me, peparaman mu la. Potang peparaman mu la, potang manyingil na ka, ika pa ing marok. Salasalikut la, kaybat ila pang mememua. Ala yu keng dapat ing karelang pamagsalita, saguli mu ngara, mangaku ku, pero e ra tutuparan. Anyang atyu ku pu ketang metung a parokya, papagawa mi ing pisamban. Aldo-aldo atiu ku arap na ning pisamban, lalawan ke ing pisamban, uling dakal ya pa kailangan, lalung-lalu na keng arap. Atin pung linapit kanaku, ne, maluat na ini. Ating linapit kanaku, "Father," ngana, "makapag-obra ku mu, makapag-abroad ku mu," ngana, "payari ke yan," ngana. "Ay, dakal na salamat," ngaku. So, pangadi ku pu, ngana, bang kanita makapag-abroad ku, makasaub ku keng pisamban. O, pengadi ku ne man, pinray over ke, king malagwat salita, mekapag-abroad ya. Anggang ngeni e ke pa mikit. Potang ala, potang ding pera, ala lupa. Apa mie mu la, ali pu? Potang e mu pa tatalnan ding pera, apa mie mu la. Pero potang tatalnan mu na la, e mu no apa mie. Ing karelang yes, meging no ya. E pu makanyan, makanyan tamu. Inya pin pala itang metung a mete, miras ya king banua, inyang Saint Peter itur ne kareng kuartu. Biklat na lang makanyan ding kuartu, linub ya ining metung a kaladua king metung a kuartu. Ding ikit na purus lang balugbug. Ba, obat miras la keni reng balugbug, ngana. Ketang tutuking kuartu, ding ikit na purus lang mata. Ketang tutuking kuartu, ding ikit na purus lang dila. Bakit Kitang na obat puru lang balugbug, matampung dila ding atyu keti. Kasi, biasa lang makiramdam, pero e ra tutuparan. Akakit da, pero e la tutupad. Magsalita la, mangaku la, pero e ra gagawan. Inya pin ding minta king banua, ding balugbug, ding mata, ampo pa ring asbuk, ala ing kaladua. Amen. O yan pu, split level Christianity ing problema tamu itang Katoliko. Keraklan, potang atyu ta keng pisamban, maganaka tamu. Potang kalwal ta keng pisamban, aliwa ne ing gagawan tamu. Split level Christianity. Maganaka tamu pangaras keni. Potang alang kalwal tamu, aliwa ne ing gagawan tamu. Our yeses becomes nos. Ing tangu mu, ing kekang tangu king Dios, mamaliwa ya. Ne pu? Nya kailangan manatili ya keni pung second reading. Ing yes tamu kailangan manatili yang yes. Jesus, i Jesus, metung yang Dios, e ya mekipante king Dios. Likas na ing keyang kadiosan, at kinua ne ing anyo ning metung a alipan. Mekiwang ya kekatamu subali king kasalanan. He took the form of a slave and became obedient unto death. Meging tapat ya, migpakumbaba ya, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga king kamatayan na king krus. Makanyan ya pu i Jesus, ne? Iya, ing kayang yes king Ibpa, menatili yang yes angga king kamatayan. Kalupa na ning Indung Birhen Maria, ilang adua ing karelang yes, meging yes ya angga king kamatayan. Makanyan pu sana kekatamu. Nya ngeni malapit na naman ing barangay election. Reng aliwa tangu nong tangu, pangaku nong pangaku. Kaybat na nita, ing karelang pangaku, mipapaku. E tala pu sana pakiapusan deng makanyan. So, ini pu metung yang amun, metung yang challenge kekatamu. Sana, nung makananu tamu keng kilub na ning pisamban o chapel o shrine, kalwal tamu, makanyan mu na naman ing bie tamu. Kalupa nang Kristo, kalupa na ning Indung Birhen Maria. Ing karelang tangu, ing karelang wa, menatili angga king kamatayan. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. E tamu mu na naman isipan ing kekatang kapakanan, nune manalangin para karing pamangailangan ding kekatang kapatad keti at nukarin man king yatu. King balang kaiduanan ning pakibat tamu, Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ning balayan ning Dios, ing iglesia ning kekatang panaun, ban ding galame na at pamuntuk, antabayanan no ning pamisip nang Jesucristo, keng pamanyuyurang mitmung katapatan king Dios at karing pararang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring e bisang mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsensya, ban akit deng dalan pabalik king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie, ban king mitmung kapakumbaban arapat ta iti kambe ning kamalayan at matbud tangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magobra king pangmaldang pamamalita, bang igalang do ring tau at ing katutuan, at mambaglag king kapayapan at pamikakaintindi, nukarin pa man. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Para karing anggang mekibat, opu, king Dios, at king metung at metung king matrimonyu, ban mipasiknangan la king katapatan nang Jesus at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Dios, e mu ke paintulutan managyu namu king kekeng sarili, ipayabut mung ikutang ning balang metung kekami at ning kekaming komunidad, nung tune mi pin pagdulapan ing kaburian mu, o tutukian mi ing sarili ming kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanmuanan para kekami, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa murin paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpung mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing obispu mi, i Pasiano ing obispu emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na ing kekaming rektor, Father Rafi. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaus na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing biyaya at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual keni king pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Sa Dios ang mabuting gawin. ilaga, bang nagtiwala'y tutulungan kang ganap, ang kabutihan mo ay magliliwanag, at tulad ng araw sa tanghaling tapat. Umasapat sa Diyos ang mabuting gawin at manatag ligtas sa lupain. Sa harap ng Diyos, pumanatag ka, maging matyaga, maghintay sa Kanya, huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likwang paraan, umunlad man sila. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin at manatag ligtas sa lupain. At pangarap mo ay magaganap. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin at manatag ligtas sa lupain. Sa Diyos hanapin kaligayahan at pangarap mo ay magaganap. At pangarap mo ay makakamtan. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting banal a Eukaristia, a nung nu mipapasiag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na king kaligtasan, at gawan na king kametung na king ligaya, uling Ginu mi ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat iniingat niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan niya sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri. sabla.